VBS jan khatna tolom dol ho hi jil pan loi ahiuve. Dammo beisetna jeh hin program hi neocha cha kikhel in program hi in hethem dingin kakimu e. Napu ding, Hamdong loi, tolom dol ding, nungah Kimleival le nungah Nemminhoi, lamkai, director le Pa Thanglun. Special number, nungah Lalnunmoi, welcome speech, advisor Deacon Ronhao Changsang. Thupan ding, nungah Nunpudei, ama dong lou sina, nungah Hoinei chu, Program khenso a hi Upa L Kamjong in eipui ahi. Jingun kipa thilpeh, Director, Jingun pha, Mitin, Nupi taokhomna, CBS te ding le program hoitah a chai ahi theina dinga, Khumkha Town Upa A Changsang. Hebrew bung 4 chang 12. Ijeh inem itile Pathen thu hi hing jing le natong hat jing, hemto chemjam sanga jong hemjo, hinna lhagao kisuhtohna le lhin, hicheng geiya suhkhen thei hela suhthei, lunggel le lungthim ngaito hetto, aijeng jeng thei ahi. Athutheng tah sim chu Pa Pathen in chan chom cheh uva min phatthei boh hen lang. Tulai phat hi gel sangin nu le pa te ho kikhom khom teuvin. CBS Hmar Camp Committee kibol chun phat akichi val in Youth Camp man diu toh jong aphat deh ga kitem, hung lamkai ho henga ga kisei. Kipah tah in phalna hin pe uvin. Kum seh le CBS Hmar Camp kimang in houbung nu le pa te henga taona kimang in kinei jin, sum le pai tamtah tah ei kithopi uvin, chapang te ho khohsah jal in, tukum in jong houbung sunga camp ga chai chai u sum le pai tamtah i sem jong uva, tabang hat ga kibol a sum le pai tamtah i ga kithopi jal u jong masapen in houbung nu le pa te ho kipa thu ka phong e. Tun phat phat in thupi sei dinga i kon Evangelist Nu Dingnekim le ka loipa Pastor S Sipho. Amani jong mun gamla tah a kon tepna ga kinei. Kipah tah in tepna, akitepna i san keu lou. Teng khat i jal mani chu jal. Ban kin, kin lha ba da CBS na ko nu Nu Dingnekim le si jang. Ama jong insung boina tamlou le in hapta ni vang lou ina um vang hahsa tah a um jing uva. Phat ni tah eimanpi thei a, laiya eikhoppi thei jing jong chunga kipa thu kasei e. 16 channa, Chapang Bible School Summer Camp, kum 2026. Khongsai Christian Church, nisim 21 na kipana 24, July lha chalhana, thupi Hingjing Pathen thu, Hebrew bung 4 chang 12, asei ding, Evangelist Neinekim Sitlhou. Achungnung Pathen panpina jal in kipah tah le lolhing tah in program hi imusu tauhen. Hiche program hi chalhahna diu hi keima, Pa Namse Gamlou, Khongsai Christian Church in Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina kathenso a kahon doh ahitai. Ikimanchahna sung seseu Pathen Lhagao phattheinan eiphungbuh tauhen. Amen. Lungsetna le ngailutna eikaihoi jing uva, kahinnau le kadamnau eisonpeh jing uva hatchungnung ka Pa ka Pathen, nalungsetna loupi tah changhoi lou neichan jal uvin, kum 2026 CBS Summer Camp ti Khongsai Christian Church muna Pakai man ding ti program lamkai chengin ana bol ho chu, leiset boina hahsatna dammo leiset tamtah a Pakai nangman kaphat ho neisonpeh uva, ka program ho jong tuni lha a kitup keicha pan thei a hinna damna neipeh jeh uvin namin loupi kahin thangvah u ahi. Tun lha phat a vahchoina kasah le dia chapang ho dinga kahin lha ding, ajeh chu chapang lai in, chapang ho jouse dinga kasah masanga chang khat hin sei tang kate. Chapang ho jouse ana ngai teng un. Sochat theina lampi umsun chu hiche hi ahi, Jesu Christa hi Pathen Chapa ahi. Hiche thu natahsan le sohcha nahi ding. Pathen vahchoina sang te. Hiche choihoina hi Pi Lhinnekim Changsan, CBS ten 16 channa summer camp kimanna opening ceremony jing kona ngailutna neitah in hung lhanpeh nauva kipah vetsahna a kipe ahi. Pathen in nang le na insung mite na phat natoh nau chunga vang le phatthei naboh jing tauhen. 21st July 2026, amun Khongsai Christian Church, Gollhang Joseph Changsan, Director CBS Khongsai, Nungah Kimnunthem Henga, Secretary CBS Khongsai. Ikipah in tuni lha phat chu phat sot tah pi jo a houin a, chulai mun a hi phat mang thei a kaga um kit hi kangaito in hile, kakipah behseh jengin, tengle Pathen kathangvah in ahi. Tengle tuni a hi, tahsa a kei hi jing kona neikou ahin, mit a mu thei dinga, jing kun kiti hi program choihoi dinga min ga kou jin, kei jong tuni a hi deilhen tah a nei ga kou hin tin, itobang hijongle. Ahivangin, kaseinom pen chu chapang ho hin, tengle nupa te hung kikhom jin tuni a hi, mit a mu thei kei jing kun neikou jongle chun tuni a mu theilou Pathen joh hi, hiche lai mun hin jing kun in hung pang jule ti chu kadei. Ajeh chu, tu masang ho chun, tu ta masa ho chun kei a mi ga nei kathanom mong mong kapan theilou ma chun. Hiche ho a kona chu thil tampi tah ngaito jong um in, chapang ho hung tua hi CBS camp neina diuva hi Pathen lhagao hin amaho jong umpi hen lang ti chu kadei in. Hiche dinga chu, chief guest a kei neiga kou chu, mit a mu a neiga kou jongle lhagao a jing kona tuni lha phat na hung um a, camp sung se na panpi diuvin tuni lha phat hin, Pathen joh um le ti chu nangho lah a hung kilang jing hen ti chu kaga tao le Pathen koma kamen ahi. Tengle CBS hi adeh a teacher ho hi gimjiuvin chapang ho kachol uvin hinla, CBS a teacher ho hi gimjiuvin training a cheuvin chol tah in ni thum ni li jou tengle insung ni thum a bol a chapang ho vetkol diu, athil a target u ahil diu jouse kitup tah ahil diu mopohna khat hi specific time a hi mopohna khat hi kipedoh ahin, hiche thupi mong mong jeng in, hiche phat period na hi, teacher ho jong ipi hi chapang mial a hi katudoh peh thei ding ham ti hi, phatecha in kilhandoh uvin lang, tua Khongsai Christian Church a chapang jouse hi nangho khut a ni thum sung hi um diu hin. Hijeh in nu le pa ten in umpi jongleu, lhagao a nanghon ipi natulut peh thei diu ham, nangho khut a um ahi. Tengle, iga vetna hile, kei jong teacher khat kahin, tengle teacher sopi tampi tah u te ho, nu te ho um. Mopohna khat kinei in, mi na um teacher khat a. Hibang salary kimu ahin, tahsa salary, paid every month a kimu ahin. Hibang hiche CBS teacher hi koima chan pe mu pe poi. Sum jong halse jong napeh lou diu hin, nachol bou nachol ding ahi. Hardly ipi namu ding ham, don ding, tui ham, neh ding ham namu mai thei, nachol ding ahi. Na time jong ache ding ahi. Ahivanga, hiche jouse hi, koima chan nu te ho le, tengle houbung ho hin, hiche a hi lethuh peh thei ding imacha kanei poi. Salary a peh ding kanei poi. Pathen joh in nangho joh phatthei naboh hen lang. Hiche kin kiman sung hin, hiche laiya Khongsai Christian Church a chapang sese hi Pathen phatthei bohna hung chang hen ti joh chu, kanom in kasei nom ahi. Tengle tuni lha phat na hi chapang ho jong, aneocha cha hung lang ve uvo. Chapang ho jong tu sunga hi, ni thum ho sunga hi CBS camp a napan diu hin. Hiche sunga hi Bible chang khat, phat te kia sim a, simple thei nga khat, mi jousen he khat, chate ho, Pakai jal in nanu napa thu nung un chile le khu jui jong leu chun, thu khu jui le, chile le khu jui jong leu chun, hiche camp hi naman ding in tiu hin, hijeh chun, tua hi nanu napa hin, teng le na teacher ho thu phat te kia na ngai diu, ateng le, hiche pet na hi o, lhepna hung um maithei hi, maithei lou um ji e. Achu numei ho hin, pasal ho hin, chapang ho hin, chea hi kikheu to na ding, mobile, tu hon mobile si na ding, ahilou ahile, ipi ham gossip bol na ding topic, nasa hon ani he, tunia hi ipi ham, chu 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 chu, ahilou le ama chu ipi sei le. Chu ho sei mi tama atam um ding in, hiche pet na hi na lunggel suboi diu. Hivang chu ho hin kisuboi sah lou diu. Hiche period a hi nangho jong Pathen thu nahet thei chan uva nahet diu. Nangho chapang hi jong leu chun Christian khat hina a most important hi nahet diu chu, Pathen nangin na lunggel a nakisan le chapang hi jong leu chun. But hichu nakisan le pa chu way to God. Pathen lampi, Pathen jotna lampi chu na teacher un, na teacher hovin nakom mupi diu, kipa chu nanghon alampi chu, teacher hon nahil diu, hiche ho chu nanghon nakimat kha u ngai. Hivang hi kah lah chu nanghon na gossip ham uva, hi thil dang dang a na interest uva, na um uva hi ahile, hiche lampi chu namat khel diu, wrong way joh chu namat kha uva ahile, nangho dinga loss teng le, nangho dinga imacha phatchomna hiche CBS hi umlou diu, hijeh chun hiche pa right path pa chu, jilkung hovin nahung hil diu, hiche pa chu namat kha tei diu nahung kikou uvin lang, teng le taona mang jing pum in chapang hi jong leu chun, na um jing diu, ti chu kasei nom in lang, teng le, kei jong neo lai chun chapang hi, neo lai a kihil diu, adeh chan gei in akihe jing e tia kisei bang chun, ana kija bang in, adih mong mong in, kei jong tua hi nangho teitei kihea chu, kanu in houin sunga katou pet na, nangho tah natou pet, kanu lama katou ahi, kanu lam hi vet jing uvin. Kha, kajun asong a ka im jing ahi, tol pot nailou in. Tabang khat a chu kanu in, kanu te hon eina vet ko, chubang bang a chu tuni chan a hi mipi lhing kihi tavang hi, houin sunga lou theilou a ga potdoh chu idang khat a hi kium, kinopmosah nalai, tabang feeling khat kinei nalai, hijeh chun tua nakihil diu pa hi, nahinkho, the rest of your life, you will remember forever. But if you lose this chance, then thil tampi tah nahetdoh thei, aphat cha nahet thei, na miss kha thei, nakisih thei. Oh, teng le, lam ho, la ho, Bible chang ho um ding a. Lam jong, Solomon, King Solomon chu hian chu na, King Solomon chu Pathen vahchoi dinga chu leng loupi tah hi chu ama chu na, ahivanga chu, kineosah tah ama chu, mipi ho, mite ho lah chu khut abeh a koi leng ha tah hi lam bel leng a, mi jukham ahisah chu, ipi ham aneh ahisah chu, King Solomon chu tah chu lam phat na chu, hivanga akham ahilou chu ama chu Pathen a chu kipah val a na. Ama chu lam hita chu Pathen loupina dinga. Hitabanga chu tuni lha a jong, tuni lha a kona hen lang, tuni lha a kona, CBS sung sese hilou. Iti pha jong la, Pathen a kipana nei, kipana nei ngai hi. Pathen a boring lou. Pathen chu boring lou. Pathen a, Pathen nei le boring lou. Pathen a chu kipana nei te, thil jouse chu anom ahi. Chujeh a chu, nangho la, nalam jong la len ho jong. Boring le tua la, lam hi tua nom tah in enjoy un lang Pathen a vah chu, Pathen in khut napeu, lunggel napeu, mu kam mit hoi kei kei peu, Khongsai chapang koi ham melse um a, pon a bon van hoi chu, chapang cha cha ho, melse koi a nom nom hoi chu, lhang ho na mel phat thei dan na o. Tua jouse chu, naga lam diu, Pathen naga vahchoi diu chu, Solomon lengpa, nasatah a bon Pathen dinga tah chu kipe da lam thei nangho chapang, Pathen kipah di dan naga lam diu chu. Bible chang ho, sese naga sei uva, thu naga nei diu chu, naga ngai diu chu, Pathen in chunglam kona hung ve, thanop di dan. Chipa chu nagel diu, Pathen kipana chu ibol diu chu eiho kit nia chapang hi jong leu chu nia no. Yes or no? Hijeh a chu tuni lha hi imacha simple, kei thil sei a chu simple hi a imacha thil a sei uva jong kanom bon ding le insung ma kiboi cheh chu lunggel kot ho kihong thei pon hi ma. Kei kalunggel dan a kaga ngaito ho, keiman kaga experience ho lang, chapang kavet na kaga ngaito ho lang, thil kamudoh ho lang, themkhat lang ho dinga, keima mi bol pen jong le thil neocha kaga sei chu, chan, nangho chung cheh in Pathen in phatthei boh jing hen lang, pha kasei doh ma hile, kasei hi kasei val ma hile, nei na hethem hen lang, Pathen in na ngaidam hen lang, nangho jong, chan chu kei phat man kan ti. Tua hi phat kaman jou hile, kato lou mai thei jeh chu nao kahin dalha. Hepi nga hi ka ipu te che kit diu le, insung lang boi lah lah jeh chun, kalah lang hi kana che jong le, itham, program a chu kaga sim hih pon, mi a chu nei na hethem uva, avel a kaga sei kit e. Chan chu kei phat man hen lang teng le, CBS te a ngailutna jal a nei hung kou chu, kei nang themkhat kei nang kei nei in, kithopina ti dia, themkhat kape nom in, mi bangin, pe ding nei le, thil tamtah kei chu a kasum sel jing pon, chapang ho ding kasum sel pon, ho ding kasum sel pon. Kape thei kham kham kahung pe in, hijong hi, lungset a nangho, ngailutna jal a nei sa pe lou nom hi. Taokhomna ga nei masang uvin. Houbung la 396. Hiche hi, hiche sah jou ding la hi. Mipi taokhomna CBS te ding le program hoitah a chai ahi theina ding. Tun, ijemtia taona thupi aum jing ahile ti phat ka. Ding le ka het ding ho teachers ho a, tuna, hom kikhen teng ahile teachers ho jouse, hom mun a chomkhat meeting nei ding ahi. Sei bangin, tujan CBS kikhop masapen in kipa um ten, nu le pa nungah gollhang hon tamtah in hung kikhoppi uvin. Hibanga hi, akiman CBS kiman sunga chansea kikhop ding, ihet cheh bang uvin, hisanga tamcheh in hung kikhoppi jing diuvin kahin ngeh be uvin. Jingjan a kona item nasatah tah, chapang ho jouse, class ho jouse a kona lam ahen, lasah ahen, ipi ipi tah vet nom tah tah, theichen a kahin vetsah diu ti kahin phongdoh uvin ahi. Tujan phat hin program person jong kon khat mulha thei louvin aumin, Pastor pau hin, Upa pu hin, tengle kei kapa tah jong, khosih ahung lel thim jeh chun ka u conductor ding hi ahung thei tapon, kei on the spot a kahung pan jeng ahin, hijeh chun, program person hung lha thei lou ho dehset in taona ga heu tin, tengle CBS ni thum kiman sunga lolhing tah a hung man thei diuvin nat le sat boina tamtah ho a kona ven kihi thei ding, nu le pa te ho eiga taopeh diuvin kahin ngeh uvin ahi. Kisei bangin i taokhomna diuvin tuhin houbung la 396, 396, Jesun lungset chapang ho ti bonchauvin dingin sao utin.